Kei te kāwanatanga tāna arotake i te Tāhuhu Ture o te motu, kei te kāhui rangatira a ngā iwi Māori hoki tā rātou. Heoi, e hāngai ana tā te kāhui kaupapa ki ngā kawa me ngā tikanga Māori, tae atu hoki ki te Whakaputanga me te Tiriti o Waitangi. Kua roa a Mākere Mutu e whawhai ana mō ngā tika a te Māori, ināianei ko ia tētahi e para ana i te huarahi e tutuki ai he kaupapa ture hou. Whawhai tonu, whawhai tonu, nō te mea, horekau he constitution. Mēnā kai reira he constitution kua whakamārama wēnei tūmomo āhuatanga katoa. He kaupapa tēnei i toko ake i te kāhui rangatira ā-iwi, he rongoā ki ngā taupatupatu a te Māori me te kāwanatanga, otirā ngā kaupapa pērā i te mana o te wai, ngā kokoraho tiriti, me ngā tika whenua ki te takutai moana. What our review will hope to find out is how does a constitution fit with the treaty because if the treaty is indeed the founding document of the country, then a constitution has to be founded on the treaty and that hasn't happened to date. Kātahi anō ka whakapuakitia e te Rōpū Tōrangapū Māori me nā Hīnara ka arotake hoki rātou i te tāhuhu ture o te motu. Engari hei tā te Rōpū Arotake Māori, e kore tērā e whakaauaha i ngā whakaaro me ngā wawata o te iwi. Ehara tēnei i te kaupapa hou, 15 tau ki muri ka āta tirohia e tētahi o ngā rangatira o Ngāti Tūwharetoa e Tā Hepi Te Heuheu. Really it's a review of institutional change rather than constitutional change. It looks at whether there should be Māori seats, it looks at whether there should be a four-year term. It doesn't look at the fundamental issues of how the country should be governed. Mā Ngāi Tātou, te iwi Māori, e mahi tēnei mahi nō te mea ko mātou te mana whenua, ko mātou te tangata whenua. Ka tū te hui tuatahi a Te Rōpū Arotake Māori ki te Whare Kōrero o Tau Rangatira i Waitangi a tērā tau. Maiki Sherman, Te Karere.